Hayırlı aqşamlar, efirde Zaman, bugün fevralniñ yedisi, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Sabadan Borçoqraq, Fontanı qasabasında tintüvden soñ yaqalanğan Mustafa Kalafatov qayda olğanı alâ daa belli degil. Qırım birdemligi areketiniñ azası Server Mustafayevniñ tahminlerine köre, o Aqmescitniñ rayon polis bölüginde buluna bile. Где-то с четырех утра пришли силовики, которые проводили оперативно-розыскные мероприятия. Вроде как основанием послужило то, что проводятся розыскные мероприятия по краже в магазине в городе Симферополе. Но в доме искали какие-то книги и тому подобное. То есть, ну, как-то вот не вяжется. Магазин, потому что вроде обокрали продуктовый, а искали какие-то книги, символики и тому подобное. Скорее всего, его увезли по направлению к отделению МВД. Могли узнать, что это была операция, проведенная МВД. ОМОН и СОБР там присутствовал на месте обыска. Я думаю, что он находится где-то там. Sabadan tañ atmazdan saat dörtte Borçoqraq, Fontanı qasabasınıñ İstidat soqağında yaşağan Kalafatovlar qorantasına işğalcilerniñ silâlı quvetler hadimleri basıp kirgen. Mustafa Kalafatovnıñ evinde yasaqlanğan edebiyat ve silâ qıdırğanlar, onı ise belli olmağan yerge alıp kettiler. Obısk v dome Fatma Fatma tata ищут запрещенную литературу, ищут оружие и наркотики. И ищут литературу настолько, что даже фоткают Коран. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi bir kişilik narazılıq iştirakçileri bergen on üç şikâyetten on ekisini red etti. Keçken sene oktâbrniñ on dörtünde bir kişilik narazılıq keçirgeni içün cezalanğan insanlarnıñ para cezaları lâğu etilmedi. Bir şikâyet baqıluvı fevralniñ on beşine qaldırıldı. Я стоял с плакатом «Мусульмане террористы» и хочу поддержать Лутфи Тата с тем, что это адекватная реакция моя личная по отношению к тем репрессиям, которые происходят сегодня в Крыму. Моему доверителю не были зачитаны его права. Была проведена дактилоскопическая экспертиза не добровольно, то есть он, не, он даже не был уведомлен о том, что он имел право отказаться от этой экспертизы, то есть его просто в принудительном порядке обязали пройти эту экспертизу, сфотографировали. И что очень важно, фотографии выполнялись на мобильные телефоны правоохранительных органов и сотрудников ФСБ, которые на трассе находились рядом с сотрудниками полиции, что тоже является нарушением частной жизни моего доверителя. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi Yevgeniy Panovnı aprelniñ doquzına qadar nezaret altında qaldırdı. Onı FSB hadimleri 2016 senesi avgust ayında Qırımnıñ memuriy sıñırını keçkende yaqalağan edi. Yevgeniy Panovnı terakt azırlamasında qabaatlaylar. Ukraina Milliy politsiyası Panovnıñ hırsızlanmasınen bağlı cinaiy dava başlatqan edi. Mahkeme yanında Yevgeniy Panov anasınen körüşip oldı. Ну, что он говорил? Он больше расспрашивает, как мы, он волнуется, как мы, чтобы... Ну, он, он старший в семье, он всегда опора был мне и всегда за всех отвечал, за всех беспокоился, за всех. Теперь он беспокоится, что мы, ну, он нам принес очень много забот, и он постоянно просит прощения, постоянно извиняется, и очень это для него тяжело. Он, ну, он стоит на своем. Он там пишет, что здесь таких, как я, много людей, которые любят Украину. Вот эта так называемая закрытость судебного заседания, она не вызвана конкретными, объективными, фактическими обстоятельствами. Никто никому не угрожает, никто не собирается препятствовать в открытом бы судебном заседании. Кстати, ранее они проходили в открытом судебном заседании. С марта месяца, скорее всего, может быть апрель, должно начаться рассмотрение. Это мой прогноз. Ну и стоит отметить, что все-таки один и второй обвиняемые, и Дудка, и Панов, опять же, содержались в металлических клетках. Ukraina Tış işler nazirligi Qırımda ruslar Ukraina vatandaşlarını taqip etkeni içün narazılıq bildire. Nazirlikniñ spikeri Maryana Betsa aytqanına köre, ruslar yarımadada işğaline yarımada işğaline qarşı çıqqanlarnı boysundırmağa istey. Nazirlikte Rusiye işğal olunğan Qırımda insanlarnı taqip etkeninen bağlı malümatlarnı toplap Birleşken Milletlerniñ Halqara mahkemesine bermege işandıra. Na жаль, страждають прості люди, люди, які живуть в Криму і під під окупацією, і змушені, на жаль, терпіти такі репресії. Ми висловлюємо рішучий протест, звертаємося звичайно до російської сторони припинити такі репресії. Ми також засуджуємо продовження незаконне продовження терміну перебування під вартою Євгена Панова, одного з наших політв'язнів, який перебуває в окупованому Криму, і також звернемося до наших партнерів тиск на Росію для звільнення наших політв'язнів. І ці докази репресій і незаконних дій передамо до Міжнародного суду ООН. Veciye Kaşka davası boyunca yaqalanğan Kâzim Ametovnıñ sağlığı fenalaştı. Bunı advokat Emil Kurbedinov tarif etti. Bugün o SİZOğa barıp, Kâzim ağanen körüşip olğan. Kurbedinov aytqanına köre, Ametovnı SİZOda qanunsız tutmağa devam eteler, çünki mahkeme oña nisbeten apiste tutuv müddetini devam ettirgeni vaqıt qararda diger insannıñ malümatları yazılğan eken. Advokat, mabus deral azat etilsin etilmesi talabınen SİZO yolbaşçılığı ve Qırımnıñ işğalci prokuraturasına şikâyet bergen. Он стал плохо видеть, что у него, значит, обострилась гипертония, что у него было несколько моментов, когда болело очень сердце. Вот, какую-то качественную медицинскую помощь ему там не оказывают. Условия абсолютно невыносимые с точки зрения значит, санитарно-эпидемиологических норм. Он говорит, что там крысы, клопы. Он говорит, что всего лишь 20 Э, там содержится 22 человека в этой камере, и коек э, всего 20, то есть они там как-то спят по очереди. Tatar faali Rafis Kaşapov Rusiyeni terk etti. O, Qırım işğaline açıq qarşılıq kösterip, qırımtatarlarğa qol tutuv aktsiyalarını keçire edi. Bu sebepten Rusiye akimiyeti onı üç yılğa apiske taşladı. Şimdi o, Ukrainada. O, siyasiy sığanaq soraycaq, lâkin qaysı memlekette olğanını daa belgilemedi. В конце четырнадцатого года я вышел вместе с крымскими татарами против, напротив посольства России в Турции, Анкаре это было. Сталин, Путин, убийцы крымских татар. Это было написано на турецком языке. Мы, казанские татары, с вами. Вот такой плакат был. Вот тогда-то и подошел консул Российской Федерации и сказал, ты после возвращения в Российскую Федерацию, в Татарстан, ты будешь отбывать срок наказания. Rusiye tarafından Qırım işğali Viktor Yanukoviç ve Silâlı quvetler yolbaşçılığınıñ iştiragi ile taa 2010 senesi azırlana başlağan. Bunı devlet hainliginde qabaatlanğan Viktor Yanukoviçniñ mahkeme davasında sabıq Ukraina telükesizlik hızmetiniñ yolbaşçısı Valentin Nalivayçenko ayttı. Onıñ sözlerine köre, SBU taa 2009 senesi FSB ile işbirlikni toqtatqan. Evelsi olğan añlaşmağa köre, FSB yarımadada resmiy şekilde faaliyet köstere eken. O vaqıt mahsus hızmetler hadimlerini Qırımdan sürgün etkenler. Yanukoviç vaqtında ise bu añlaşmalarnı yañıdan imzalağanlar ve Qırımğa rus agentleri qaytqan. Nalivayçenko aytqanına köre, Ukraina ta 2014 senesi fevralniñ yigirminde arbiy vaziyetni kirsetmek kerek edi. Lütого 2014 року розпочалася окупація Криму. Участь і безпосереднє здійснення окупації це російські збройні сили. Ті збройні сили Чорноморського флоту Російської Федерації, які ще з 2010 року саме Янукович і партія регіонів в парламенті продавили силоміць продовження їх перебування і статусу розширення до 24 тисяч військовослужбовців. От вони і виступили тою військовою і воєнною силою, яка безпосередньо з 20 лютого і почала здійснення окупації, агресії і взяття під контроль. Qırımnı satmaq ve yarımadadan ukrain askerlerini çıqarmaq qararı ise 2014 senesi martnıñ 23-nde Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurasınıñ toplaşuvında qabul etildi. Bunı Yanukoviçniñ advokatı Vitaliy Serdük ayttı. O, şu vaqıt Ukraina Mudafaa nazirliginiñ vazifesini eda etken İgor Tenevniñ sorğu protokolına esaslandı. Тенюх надав свідчення, і зараз ми будемо, і зараз ми будемо їх чути про те, що 23 березня під час засідання Ради національної безпеки України з ініціативи Полторака та Пашинського були прийнято, було прийнято ганебне рішення виводити військові частини з Криму з гордо піднятим знаменем. Тому це є підтвердженням умисних дій, що керівництво, яке прийшло в 2014 році до вищих посад держави, умисно здали Крим. І відповідні рішення мають бути покладені в підставу їх кримінальної відповідальності. Bu saat azır olğan soñki haberimiz edi. Efirimizniñ aqşam programması devam ete. Men sizlernen nevbetteki yayınımızğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.